Den preparashon ku mi a hasi awe, ora ku mi tende e poema resitá den diferente poema den diferente idioma, mi ta tende kon bunita e ta, anto mi ta bisa, Ta un parti so mi a resitá. Atel aki den su komplet, den su den su kompletut manera mester ta ta. Mas ku 6000 idioma na mundu ta eksistí, pero na papiamentu, mi ta bolbe hasi e mesun kos atrobe. Tin algu ku tin ke ber ku literatura na papiamentu ku mester sali awe, ku di un manera òf otro mi ta bolbe ripitié, ke men papiamentu, literatura, e profeta, mi ta kere esei ta e mensahe. Pero ta e poema original. Mas ku 6000 idioma na mundo ta eksistí. E mayoria di un minoria, pero ta abo papiamentu ta mas serka di mi kurason mi tin. Ta den bo mi ta ekspresá detayenan mas ayá ku ta zona manera muzik, tono i melodia ku kisas den otronan no ta eksistí. Mas ku 6000 lenga na mundu ta eksistí, pero ta mi lenga di mi mama, ku papa i mama na kuchara a duna mi mas t'esei mi ta tasorá. Mas na mi kurason mi tene pegá. Mas di di 6000 idioma na mundu ta eksistí, pero na papiamentu literatura nos ta skirbi, na papiamentu nos ta tradusí obranan internashonal pa nos lenga di mama mas ayá nos elevá. Manera ku nukero no ta planta solamente mainshi, sino tambe batata dushi, papaya, sòrsaka i kalbas, pa mañan e kosechá dibersidat. Asina nos tambe mester tesorá i protehá kada idioma ku na mundu ta eksistí, maske e ta di e minoria di mas chikí.